大家好啦，歡迎大家又翻返嚟到 Brain B 嘅 channel 啦。咁我哋上一次啦 Part One、Part Two、Part Three 啦。Part One 啊講咗 addiction、reward circuitry 啦。Part Two 同 Part Three 啦就講咗4隻嘅一啲 drug 啦，例如 alcohol 啊、nicotine 啊、marijuana 啊，同埋有啲咩咧？我都唔記得第4個講啲咩啦。咁但係 Part Four 咧，我哋會睇更多一啲 miscellaneous drugs 嘅，咁例如有啲係 Psychostimulants 啦，有一啲係啲 designer drugs 啊、club drugs 咁啊，會睇好多不同種類嘅啲 drugs 嘅。咁我哋對佢哋嘅 information 唔使知道咁詳細啦，咁唔使知道咁詳細，但係我哋要知道佢嘅一啲 application 或者佢係乜嘢情況下，我哋會遇到呢啲毒品嘅。咁 Psychostimulants 咧其實係一個好 wide category 嘅 drugs 嚟嘅，例如你之前嘅一啲 cocaine 啊、一啲 nicotine 啊，咁都係啲 stimulants 嚟嘅。咁例如啦 caffeine 咁 caffeine 啦，佢可以去就喺個 chapter 12嘅 reticular formation and sleep 入邊啦。咁我哋講到 caffeine 嘅 mechanism 啦，咁我哋喺度就唔再特別去講多次 caffeine 嘅 mechanism 係點運作啦。嗱，咁至於 nicotine 啦，咁 nicotine 就睇翻你 part 3啦，佢講到 nicotine 點樣可以去令到有 stimulation 啦 amphetamine 啊、methylphenidate 啊、cocaine 啊同 methamphetamine 咧。咁我哋咧就會呢4個咧，我哋會喺 part 4咧，我哋會詳細去講一講嘅。咁第一個我哋去講就係 amphetamine 啦，咁安非他命啦。安非他命又叫 speed 啦嚇，速度啦 speed 啦。咁 amphetamine 咧，佢可以 cause 一個 reverse transport of dopamine out of vesicles and leave 個 neuron 嘅。但我哋平時一個 release of dopamine 啦，係要派一個 vesicle 啦，係咪？因為 vesicle 咧 transport exocytosis of vesicles。咁但係 amphetamine 咧比較特別嘅地方咧，就係佢可以令到啲 dopamine 有個 vesicles 離開，跳翻出嚟，然後直接咧進入去一個 extracellular space 嘅。喺咁嘅情況下咧，其實你係唔需要有一個 exocytosis 咧，佢都可以自己做到一個 EPSP 嘅啦。喺咁嘅情況下咧，你會好勁嘅 stimulation effect 咯。咁所以 amphetamine 咧可以用嚟去 treat ADHD 啦，同埋 narcolepsy 啦。當 ADHD 係講嘅一個 attention deficit 嘅 subtype，或者係 narcolepsy 係一個 excessive sleepiness 嘅。喺咁嘅情況下咧，我哋可以 stimulate 翻佢，去提升翻 attention 啦，同埋提升翻一個 arousal 啦，減低一個 sleepiness 嘅。咁除咗安非他命之外啦，都有 methylphenidate 啦。咁 methylphenidate 會係一個 norepinephrine 啦同埋 dopamine 嘅一個 reuptake inhibitor 嚟嘅。咁佢 inhibit 咗個 reuptake 啦，就 increase 個 concentration in 個 synapse 啦。咁都可以咧，佢有個 continuous 嘅 excitation，一個 continuous 嘅 EPSP 嘅。咁所以都可以用嚟去 treat ADHD 同 narcolepsy。咁所以喺下邊呢個表啦，其實係 summarize 翻 ADHD 嘅 treatment 啦，同埋 narcolepsy 嘅 treatment 咯。例如你見到 ADHD 啦，我哋有分 stimulant 同 non-stimulant 兩隻啦。stimulant 咧就用嚟去 treat 一啲 deficit 嘅 type 嘅 ，non-stimulant 咧就用嚟去treat 一啲咧 overactive 嘅 type 嘅。咁 stimulants 啦，例如 amphetamine 同 methylphenidate 啦，咁啱啱都講咗啦，佢可以令到有好多嘅 EPSP 啦，去increase 個 stimulation 嘅 effect 啦。但係至於 ADHD 啦，我哋有 non-stimulant 啦，例如 clonidine 同埋呢個 atomoxetine，咁佢兩個咧都係一個 central acting agents 啦，或者係一個 inhibit 一個 dopamine 嘅或者 norepinephrine 嘅 reuptake 啦。咁至於 narcolepsy 咧，佢啱啱都講過啦。amphetamine 同 methylphenidate 啦，都可以用嚟去 treat narcolepsy 嘅。咁除咗呢個 amphetamine 啦同 methylphenidate 之外啦，我哋都有 cocaine 啊同一個 methamphetamine 啦。咁 cocaine 咧又叫 coke 啦。咁如果有啲 coke 佢係個 purity 比較低一啲嘅，咁我哋會叫做 crack 啦 ，crack cocaine 啦。咁 cocaine 咧同或者 coke 啦，佢最特別嘅地方就係佢係 inhibit 一個 dopamine reuptake in nucleus accumbens。咁因為佢係直接影響緊 nucleus accumbens 啦，咁所以絕對係同 reward circuitry 咧係有好大嘅關係嘅。咁所以咧 cocaine 咧佢係對 reward circuitry 有好大嘅影響啦，會產生一啲 euphoria 啦，甚至係 grandiose thinking 啦，就係覺得就係會有大量嘅嚟 pride 啊，嚟
believe oneself is 係一個 omnipotent 嘅，覺得自己係萬能嘅，乜嘢都做到嘅，覺得自己識飛嘅，可以去例如去催眠人哋嘅，可以乜都做到嘅。咁呢啲 grandiose thinking 啦，我哋都會見到，都會發生啦。或者 impaired judgment 啦，都會 come from cocaine 嘅。咁呢啲都會影響 nucleus accumbens 啦，因為 nucleus accumbens 喺 part one 講過啦，佢同 amygdala 啦同 prefrontal cortex 啦都會有一啲關係嘅，有 connection 嘅。咁所以咧，呢個 reward circuitry 係會影響咧一個 logical thinking 嘅。至於 methamphetamine 啦，咁咪叫 crystal meth 啦。咁 crystal meth 咧同啱啱嘅嗰個amphetamine 啦係有啲相似啦，佢都係有一個 reverse transport of dopamine 啦 out of 個 vesicles and leave 個 neuron into extracellular space。咁我哋見到咧，其實 amphetamine 咧係同呢個methamphetamine 同埋一個 amphetamine 咧兩個好大關係嘅，兩個都係 amphetamine， 只係一個咧係有咗個 methyl group 同一個冇 methyl group 咁解啫。咁所以呢個叫做 crystal meth 啦，所以係 amphetamine 同 methamphetamine 同 methamphetamine 咧，佢哋兩個都係 lead to 一個 reverse transport 嘅。OK，similar mechanism 啦，咁呢個 euphoria 啊、grandiose thinking 啊等等啦。咁除咗 psychostimulants 之外啦，我哋都有一個 designer drugs 啦。designer drugs 咧就係講嘅一啲 synthetic 嘅 drugs， 因為 design 出嚟嘅。咁另外咧，呢啲 drugs 係比較上可以話 legal 啦，佢係一個 escape 一個 legal 啦，係一個 legal loophole 啦，係走緊法律罅啦。咁點解會走法律罅咧？因為佢有個 chemical structure 就比較唔同嘅，佢個 chemical structure 係 purposefully designed and changed to evade 個 law。咁所以走法律罅咯。咁例如啦，有一啲 marijuana 係 synthetic 嘅，一啲 synthetic 嘅 marijuana 咧，我哋叫做 bath salts 啦，或 spice 啦。咁除咗 designer drugs 之外咧，都有個 club drugs 嘅。club drugs 咧又叫 party drugs 啦。咁係一個好 loosely defined 嘅 category 嚟嘅，用嚟做一啲 recreation 啦。咁最常見到嘅會係一啲 parties 啊、夜總會啊、night clubs 啊等等嘅。咁第一隻係安非他命啦 ，amphetamines 啦。咁 amphetamine 咧其實有好多種唔同種類嘅，例如 amphetamine 啦同 methamphetamine 啦，佢都係一個 category， 一個好大嘅 family。咁入邊有啲唔同嘅 family members 嘅，例如第一個叫 speed 啦。嗱 speed 咧就係講嘅一個 normal 嘅 amphetamine。咁一個 normal 嘅 amphetamine咧就會一樣啦，都有一個 reverse transport of dopamine 啦 out of vesicles and directly into 一個 synaptic cleft 啦。咁至於第二隻咧就叫 dexedrine 啦。咁 dexedrine 啦，咁其實都係 amphetamine 嚟嘅，咁但係佢係一個 dextroamphetamine 啦，一個係 level， 嗰個係 dextro 啦。咁你仲記得啲 high school 嘅 chemistry 嘅時候咧，咁應該都講過啦。我哋一個 compound 啦，有 chiral center 嘅話啦，我哋係一個 enantiomer 啦，有 enantiomerism 啦。咁 dextro 啦就係其中一隻 enantiomer 啦，咁所以有 dexedrine 啦，同埋正常嘅 speed 啦，咁兩隻，咁即係兩個都一樣嘅 formula。只係嗰個 mechanism 同埋嗰個 enantiomer 個 optical activity 係唔同嘅。咁第三個咧就係 MDMA 啦，或者叫 ecstasy 啦。咁佢係一個 chemical under amphetamine class 嘅。咁佢可以 promote 一啲 serotonin 嘅 release 啊、norepinephrine 啊、dopamine 啊咁。咁因為你見到 serotonin 啊、NE 啊同埋呢個 DA 咁啊。佢其實都係咧屬於一個 reward circuitry 嘅一部分啦。咁你講個 reward circuitry 有一個 serotoninergic 嘅，有一個noradrenergic 嘅，都有一個 dopaminergic 嘅。咁所以三個 system 咧都係影響咗咯。咁 ecstasy 啊、MDMA 啊，你見到個名都話到俾你聽啦，個名 ecstasy 係 euphoria 嚟嘅。咁所以佢對一個 reward circuitry 咧個影響一定係大嘅。咁除咗 amphetamine 之外咧，都仲有大量嘅 miscellaneous drugs 啦。第一個係一個 LSD 啦。咁 LSD 就應該都聽過嘅，係啦。咁佢係一個 hallucinogenic 啦，會令人有啲幻覺啦。佢亦係一個 agonist of serotonin receptor 啦。OK，lysergic acid diethylamide 啦。咁第二個 mescaline 啦，咁 mescaline 咧係一啲植物都會揾到嘅，例如 peyote cactus 啦。
一種嘅仙人掌入邊咧，我哋都會揾到 mescaline 嘅。咁佢同樣都係啦，都係 都係一個hallucinogenic 嘅。咁因為佢 agonist of serotonin receptor 啦，同樣一樣啦 serotonin 啦，咁所以都會有啲一啲 hallucination 咯，係咯。咁再加上咧 serotonin 啦同 resting 啦嘅 sleep 嘅 system 啊，或者同一個 attentiveness 係一個 arousal 嘅 system 咧都有關係嘅。咁所以佢令到有 hallucination 咧都係意料之內咯。咁第三隻咧比較特別啲咧叫做 hypno 啦。咁 hypno 係一個 date rape drugs 啦。咁多數就係例如有啲不法分子啦，或有啲一啲壞人啦，佢哋會將呢部 hypno 啦就偷偷地放入啲酒入邊啦，咁攞啲酒就俾女人去飲啦。咁啲女人飲完之後啦，咁啊可能會聽晒個男人話啦，咁可能會有強姦啊，或者撻晒女人啲錢咁啊。咁呢啲嘅罪案咧，其實例如喺巴西啊一啲中美一啲南美嘅國家，咁係比較常見嘅，用呢一個 hypno 係啦。咁佢可以 enhance 個 action of GABA 啦，咁所以令到人想瞓覺咯。咁另外一隻啦，就係又係一個 date rape drug 啦，一個 date rape 嘅 drug 啦，咁啊叫 GHB 啦，gamma hydroxybutyric acid。咁但係要留意嘅就係咧，佢個名咧就同 GABA 好似㗎 ，gamma aminobutyric acid。OK， 一個係 amino， 一個係 hydroxy。OK， 兩個係不同嘅，兩個係不同。咁雖然兩個咧，佢個 functional group 係唔同啦，咁但係佢同樣都可以咧係 enhance action of 一個 GABA 嘅。咁所以咧，你見到兩個 functional group 唔同啦，但係佢嗰個 action 差唔多啦。咁所以都係 date rape drug 啦，可以date rape drug 啦，令人去瞓覺啦，有啲 drowsy 嘅感覺啊，咁啊會瞓着啊等等啊。咁第五隻啦，要去識嘅咧就係 ketamine 啦，就係 K 仔啦 ，special K 啦。咁佢special K 咧可以用嚟去做好多嘢嘅，跟住係吸毒之外啦，佢有兩隻比較特別嘅 application。第一隻咧可以用嚟做麻醉劑嘅 anesthetics。最尤其就係咧喺實驗室入邊用嘅。喺實驗室入邊咧，我哋有啲白老鼠啦，咁我哋要去麻醉佢啦。咁我哋會用 K 仔啦去麻醉啲老鼠啦，咁樣會用 K 仔啦。咁第三個就係 ketamine 咧，可以用嚟去 treat depression 嘅。咁如果例如你有抑鬱症嘅話咧，喺好嚴重嘅情況下，可能會用 ketamine 咧去幫手嘅。咁啊當然啦，係一啲 prescription 嘅 drug 啦，咁亦唔應該 abuse 佢啦。咁講完呢度咁多 miscellaneous drugs 啦，咁有啲乜嘢 question 可以去睇咧？咁我就攞咗一個 sample question 啦，咁就係話 which of the following 係一個叫 date rape drug 啊，咁一個 mescaline，第二個 hypno， 第三個 cannabis， 第四個 ecstasy。咁呢個係2019年嘅 past question 嚟嘅，係啦，因為2019年啦嘅 Hong Kong BB 嘅題目啦。咁但係你睇完條題目咧，你都可以知啦，有啲咩咁特別咧？冇特別，你識就識，唔識就唔識。咁答案就係冇 hypno 啦。咁所以純粹就係咁啦。呢啲咁嘅呢個 chapter 可以問嘅嘢冇乜特別嘅。咁所以冇 question bank 啦，因為 too factual 啦，唔特別整啲咁 factual 嘅嘢啦。咁可以如果你要睇翻啲 reference 嘅話啦，可以睇 Brain Facts 嗰本書嘅 Chapter 13啦，或者睇 Neuroscience 嗰本書嘅 Chapter 4啦。咁所以可以見到啦，其實喺成個 Chapter 18啦，我哋可以去大約睇到就係原來我哋唔同嘅 drug abuse 有唔同嘅 pharmacological treatment 嘅，都有一啲 non-pharmacological treatment 嘅。咁另外有啲係 Psychostimulants 啊，有啲係 hallucinogenic 嘅，有啲係depressants 嚟嘅。咁另外我哋又知道咗啦 reward circuitry 啦嘅 mechanism 啦，同埋一個 addiction 係要包括 sensitization 啦、tolerance effect 啦同埋 withdrawal effect 呢三樣嘢嘅。咁但係最主要都係 withdrawal 啦同埋 tolerance 呢兩樣嘢咯。咁所以基本上咧，呢個 chapter 就係咁啦。咁我哋下一個 chapter 再見咧，就會係講緊 brain imaging 嘅。我哋會睇下一啲 CT scan 啦、MRI scan 啦、X-ray 啊、SPECT scan 啊、PET scan 啊、fMRI 啊，或者係一啲 EEG 啊等等唔同嘅 technology。去睇下啲 technology 點樣可以幫我哋去診症，
同埋後邊嘅一啲原理嘅。咁所以基本上呢個 chapter 就係咁啦。咁有啲咩問題你可以 comment section 嗰度去問啦。咁就 enjoy neuroscience，enjoy brain beat，and see you guys very soon。拜拜。